Belaka hambai chini kok thumnai rokno tini Tripura srungnai buthu ni freshers meet oro jongno invite khlaijaka aboni bagui jong dini oro phaimanjaka jong oro phaimani borokni naharmung ebong chini Tripura suinaini borokni wansuk mungni bagui karon tabok jong joto sio chini je Tripura title suijak joto jara srungui tongnai college rogo pori tongnai first year tabok je nutun class kanai borokni bagui tini o freshers meet khlaijago chini Tripura srungnai specially chini Tripura suinaini bisingte obono khlaijago kaje ang sana musungo tini borokni srungmani obo chini dofani bagui kaisa chati hai ebong bobishoto borok IAS officer IPS officer ekaba doctor engineer ongoi chini dofani bagui samung tangthok onoi tini chini kaisa Tripura chubalai buthukni kaisa snung sinimung ebong srungnai buthuk rokno obono student organization borokni bisingte tini obo haikeno samung khlaijai tongo chini student rokno jara ketal borokno tini borom rojagoi tongo kaje o jaga jukmaika 26 বছর oro jong srungthai wngkha number 1 wngkha jong chini culture chini traditional jong abono chini dofa jeta pogui thangui tongo obono jong phunugui mano second wngkha chini je kwbangma je student tongnai বিভিন্ন কলেজ ni tongo sabrum college bilunia college long tribally college kwbangma amahai women college ebong kwbangma chini agartala rogo je pori tongnai srungui tongnai borokni bisingo kaisa unity khlaioi obono chini Tripura suinai rokno kaisa thansa khlaioi dofani bagui samung tangthokni kaisa lama khlainani bagui obo haikeno tini chini srungnai buthukni obono samung honi ang wansogo ang obono paithago sana musungo je chini Tripura srungui Tripura je tongnai srungui chini dofani bagui samung tangthok samung tangoi borokno chini dofani chatingui bwsathung dofani bagui samung tangoi dofano teibo kusugo tisanani bagui borokni o samungni bisingtei no jong sinijaktung obono ang nayo politician ebong bibinno tamhina doptor rogo thangoi bwsagoi chini dofano bagui samung tangoi chini dofano kusugo tisama kangkai jong joto proud feel khaina joto Tripura suinai ro bini bisingtei no jong sinijaktung obono chini wansukmung hambai abo to joto college ni phaimanjak jak hini khanao tabo anthani to report kore ang wansugo joto college ni no phaimanjak khana ebong college ni obono jong joto thansangoi jodi chini bobishot ni bagui samung tangkangkai Tripura dofa gologlak Tripura je suinai rok gologlak kusugo kanai ebong bobishoto borok jodi chati hai jodi jongoi tongkangkai sara wall nuknai Tripura rok je thansangka ebong Tripura rok ni samung tabung nukjagoi tongo hingke nukjaknai norok to siniman lano ang MDC bai amo to Dumasora Hokutuisa kok borok bai Hokutuisa school ground ambai